botol lemnya, tapi aku ini sedikit aja loh, bikinnya lemnya dikit aja ya, terus lemnya kecil ya, nggak usah besar-besar. Ya kita buka. Jadi ada warna pink. Coba lihat. Warna pinknya cerah banget, tapi kalau pada sini kan nih ya. Ini warna biru. Oh iya teman-teman, di sini juga depannya ada tulisan Dextone. Ini yang warna ungu paling aku suka, soalnya kayak ada warna hijau-hijau gitu. Sama. Dan ada juga liquidnya. Aku singkirin dulu ya wadah pedusnya sama ini nggak tahu. Ini juga liquidnya. Jadi biar kita bisa jadiin, biar kita bisa bikin slime pakai ini lem Dextone, kita harus pakai magic liquid ya, seperti dia bisa mengumpal-ngumpal gitu buat aku. Ini ada warna pink, pinknya aku suka, dan birunya biru cerah, pinknya pink cerah, dan ungunya paling aku suka soalnya ada glitter. Ungunya itu ada glitter gitu loh, glitter warna hijau, aku suka banget. Magic liquid ini Ya, biar teman-teman, kita mau bikin slime-nya, tapi pakai warna apa dulu ya? Yang pertama pink dulu deh. Ya udah, yuk kita pakai warna pink dulu. Wow, cepet ya. Bagus banget. Aku penuh. Bisa pakai sendokan lah. Gini aja lah ya. Ini aja. Terus kita tambahin magic liquidnya sedikit banget, sedikit aja. Tapi magic liquidnya kita harus buka dulu. Wow, pakai tangan aja bisa. Aduh, oh my god, ini langsung mengumpal. Iya. No. Oh iya. Kayak sama ini. Wow teman-teman, berhasil. Kayaknya kurang dan teman-teman magic liquidnya ini soalnya masih agak jatuh tuh kayak oke malah pakai asal jauh. Kita pakai sendok aja. Wow. Jadi nih masih agak lengket. Campur lagi ya. Oh, malah ini aku di tangan aja.
Ini masih belum terlalu itu, jadi kita harus nyaman. Dia tadi lempar banget sih, maunya lempar ke Ida terus, tahu teman-teman. Dia tidak mau pergi dari Ida. Nih lihat, tapi bagus banget. Dari sini semuanya campur kembali. Teman-teman, jadi wow, tadinya slime yang mencair jadi menggumpal, dikasih magical liquid. Jatuh. Wow, kita aduk sampai merata. Waduh, bagus banget. Aku belum pernah coba lihat slime kayak gini. Nyangkut. Lihat nih. Wow, bagus banget. Aduh. Ini slime-nya agak ngeras-ngeras banget. Tapi bisa dipanjang banget. Coba mainin. Jeli. Magical liquid. Ini tuh kayak slime-nya Ida yang pas Ida bikin videonya di sebelumnya loh ya teman-teman, ini mirip. Wow. Ini kayak kurang. Sayang. Jadi kita giniin, olong-olong, kita taruh sini aja punya dulu ya. Sini kita buat yang lain dulu. Kita bakalan mau bikin yang kedua. Tadi kan udah jadi nih yang warna pink, ini nih warna pinknya di bawah. Sekarang kita mau pakai warna yang biru. Yuk kita langsung. Oke, ini yang kedua pakai sendok pakai warna. Ada mengumpal gitu pada belum. Bentar. Warnanya udah suka. Warnanya bagus. Bisa buat hiasan gitu ya. Iya, bisa buat kertas, apalagi pakai kertas bagus sepol. Kita tambahin 2 sendok atau enggak 1 sendok atau berapa sendok aja lah. Jangan, tetes aja. Tetes aja ya. Dikit aja dulu. Coba segini dulu ya. Kalau kurang tambahin. Wow. Wow. Kita bulat-bulatin dan kita wow. Wow, tinggal warna yang paling aku suka nih, ungu. Soalnya ungunya bagus gitu loh, mata-mata. Sekarang kita tinggal kita wow, ops, biasa ya. Salah tutup. Sama enggak? Oke. Mas tutupnya ini teman-teman, aneh ya. Wow, Ini segitu apa kurang?
besar. Kita wow, apa? Wow, wah unicorn, bagus banget. Mana? Nih, lihat, bagus. Itu suka. Oh, Warnanya. oh. Wow, jatuh. Ini kayak agak mengeras-keras gitu tahu teman-teman, kayak kurang magical liquid. Jadi kita tambahin magical liquid sedikit aja ya. Semoga ntar jadi nggak ngeras. Tapi kita nggak usah pakai wadah karena jangan banyak banget. Takut ya. Wah jatuh makan. Oh my god, sampai tangannya Iden. Lihat tiganya udah dicampur dari warna ungu, tapi ungunya lebih cerah loh. Wow, slime-nya besar.